Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Suretü Sebe. An İbn Abbas radıyallahu teala anhuma. Ya sabaha feştemaat ileyhi Kureyşun kalu ma leke. Kale eraytum lev akhbartukum ennel aduvve yusebbihukum ev yumessikum ema kuntum tusaddikuni. Kalu bela. Kale fe inni nezirun lekum beyne yedey azabin şedid. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Sebe suresinin tefsirinin geçmiş olduğu hadis-i şeriflerin olmuş olduğu bölümdeyiz arkadaşlar. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Safa mevkiinde, Safa tepesine çıkarak ya sabaha diye nida etti. Sabaha, ya sabaha şu manaya geliyor ki arkadaşlar, gözcüler olurdu. Herhangi bir düşman baskınını önceden görerek kavmine haber vermek için belli yerlere, belli mevkilere konulan, görevli tutulan gözcüler olurdu. Onlar da böyle bir baskın olduğu zaman ya sabaha diye böyle bağırırlardı. Yani manası, ey sabah baskınla uğramış olan kavmim, uyanın, artık tedbir alın. Bir baskın var şeklinde insanları uyarmak için kullanılan bir kelime. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Safa tepesine çıkarak bu şekilde bağırıyor. Ya sabaha nida ediyor. Ey sabah baskınla uğramış olan kavmim şeklinde insanların toplanması için bu şekilde nida ediyor. Feştemaat ileyhi, Efendimiz'e toplanıyor Kureyş'ün. Kureyş halkı toplanıyorlar. Kalu diyorlar ki Kureyş halkı maleke, sana ne oluyor? Nedir mevzu? Şeklinde. Kale Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki eraeytum, gördünüz mü? Yani ne demek? Söyleyin bakalım. Lev akhbartukum, şayet ben size haber versem ki ennel aduvve, muhakkak düşman, yusebbihukum, sabah baskınına uğratacak sizi. Ev yumessikum, veyahut da akşam baskınına uğratacak sizi. Sabah veyahut da akşam bir baskın yapacak şeklinde bir haberi size iletsem, ema kuntum, siz olmaz mıydınız, tusaddikuni, beni tasdik eder olmaz mıydınız, benim sözüme güvenir olmaz mıydınız diye onlara soruyor. Kalu, onlar da dediler ki bela, evet, sen Muhammedül Eminsin, sen yalan konuşmazsın, öyleyse sana inanırız, sana güveniriz bu sözünde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da devamında kâle buyurdular ki fe inni, muhakkak ben nezirul lekum, sizin için uyarıcıyım. Beyne yedey azabin şedid, önünüzdeki çok şiddetli bir azap, ahiret azabıyla sizi uyarıyorum. Gelin iman edin. Gelin sonsuz hayatınızın iyi olması noktasında tedbir alın. Gelin sonsuz hayatınızın kötü olması, azab ile geçmesi noktasında tedbirsizlik yapmayın şeklinde, yani bu manaya gelen şeklinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları uyarıyor. Gelin iman edin. Bak, sonsuz ahiret var arkadaşlar. Hepimiz için aynı şeyler geçerli. Çok acayip işler var önümüzde. Kabir alemi var, mahşer var, mizan var. İnsan ne acayip şeylerle karşılaşacak. Ne acayip şeyler görecek. Ne acayip şeyler duyacak. Ne acayip korkunç şeylerle karşılaşacak. Buna uyanmak lazım arkadaşlar. Buna insanları uyandırmak lazım. Hani bir tehlike olsa, hani bir uzmanları deprem yaklaşıyor, şu duyum aldık, veyahut da jeoloji mühendisleri şöyle olursa böyle olur, böyle olmuştur, öyleyse çok yakında deprem olacak, veyahut da yangın olacak, veyahut da sel olacak, veyahut da rüzgar var, tedbir alın şeklinde afattan bir haber gelecek olsa hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Tedbir almaya gayret ediyoruz. Hemen acaba olur mu diye endişeleniyoruz, korkuyoruz, tedbir almaya gayret ediyoruz. Ki onlar olmayabilir, yanlış bilgi gelebilir, yanlış anlaşılma olabilir. Rüzgar bu tarafa doğru gelirken ters yöne doğru dönebilir. Dolayısıyla onların tespitlerinde isabet edemeyebilirler. Bugünkü bilim insanının tespiti doğru olmayabilir, çıkmayabilir. Yani iyi tespit etmiş olabilir ama Allah-u Teala bir rüzgar gönderir. Başka yere gider yağmur veyahut da kar veyahut da tufan, neyse yani arkadaşlar. Dolayısıyla yine de biz ne yapıyoruz? Tedbirimizi almaya gayret ediyoruz. Peki sonsuz bir hayatın
ya iyi geçmesi veyahut da kötü geçmesi şeklinde bir önümüzde bir hakikat var arkadaşlar. Bir gerçek var arkadaşlar. Şimdi bu konuda insanları, ailemizi, çoluk çocuklarımızı, sevdiklerimizi, eş dostlarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, vatandaşlarımızı ve bütün insanlığı uyarmalı değil miyiz? Bu bir hakikat arkadaşlar. Bu gözle gördüğümüz şeylerden daha hakikat bir şey, bir gerçek. Kulağımızda duyduğumuz şeylerden daha fazla hakikat olan bir gerçek arkadaşlar. Öyleyse buna tedbir alınmalı değil mi? Geldik 2022'ye geldik. Her geçen gün vaktimiz yanaşıyor. Her geçen gün, her saniye aleyhimize işliyor. Rabbimize yaklaşabiliriz. Rabbimize kendimizi affettirebiliriz. Rabbimize kendimizi beğendirebiliriz. Veyahut da Rabbimizin gazabını celbedebiliriz. Allah muhafaza eylesin. Rabbimizin azabına tüccar olacak işleri yapmış olarak Allah'ımızın huzuruna gidebiliriz. Onun için arkadaşlar tedbir almalı değil mi? Tevbe etmeli değil mi? Yeniden kendine gelmeli değil mi? Yeniden silkelenmeli değil mi? İnsan bak gidiyoruz ahirete. Hiç bunun kaçarı yok, göçeri yok. Eskiden büyükler ölürdü. İşte yaşlılar giderdi. Hastalar giderdi. Şimdi tak diye gençler gidiyor arkadaşlar. Her an girebiliriz ahirete. Her an. Öyleyse tedbirimiz çok olmalı değil mi? Bu konuda birbirimizi çok uyarmalı değil mi arkadaşlar? İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim bilmediklerimizi bildiği için, bizim göremediklerimizi gördüğü için bizi bu şekilde uyarıyor. Ey insanlar! İnni nezirun lekum beyne yede azabin şedid. Sizin önünüzde çok şiddetli bir azap var. Ondan sizi uyarıyorum. Gelin tevbe edin. Gelin iman edin. Gelin ıslah olun. Gelin takva olun. Gelin dünyanın geçici lezzetlerine kanmayın. Sonsuz hayatın iyi olması için gayret edin. Birbirinize yardım edin. Birbirinizi uyarın, uyandırın. Ey ümmetim, sizi acıyorum. Sizi onun için hayra davet ediyorum. Size emri bil maruf yapıyorum. Nehyanil münker yapıyorum. Demek istiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ne yaptılar arkadaşlar? Geldiler. Ondan sonra kendi akrabası, amcası olan Ebu Leheb adındaki o zat, o kişi ne dedi? Tebbelleke. Elihaza cemaatena. Bundan dolayı mı bizi topladın buraya? Sana yazıklar olsun. Beddua etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ellerin kurusun manasında. Ki tebbet yeda ebi lehebin ve tebb ayet kelimesi inzal buyuruldu onun hakkında. Elleri kurusun ki kurudu da. Ebu Leheb mahvoldu, perişan oldu. Helak oldu gitti. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e böyle beddua eden kimsenin hali böyle oldu. Ama arkadaşlar işte yani sanki çok önemsiz bir şey için çağırmış gibi, bunun için mi çağırdın bizi? Hani bunun için çağrılır mı gibi ne yaptı? İman etmedi arkadaşlar. Halbuki yani deprem olmasından daha tehlikeli değil mi? Yangın çıkmasından daha tehlikeli değil mi? Sabah baskınına uğramaktan daha tehlikeli değil mi? Akşam baskınına uğramaktan daha tehlikeli değil mi? Bütün bulaşıcı hastalıklardan daha tehlikeli değil mi arkadaşlar? Şimdi korona için öyle tedbirler alınıyor. Peki ahiret için ne kadar tedbir alınıyor? Cehennem azabına düşmemek için ne kadar tedbir alınıyor? İnsanlar ne kadar uyarılıyor, ne kadar uyandırılıyor, ne kadar uyarılması için, gerekli tedbirler alınması için, gerekli vaazların yapılması için teşvik ediliyor arkadaşlar. Değil teşvik etmeyi, engel konuluyor. Aman kimseye bir şey anlatılmasın, aman hakikat söylenmesin, insanların keyfi kaçmasın. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle buyurmuyor mu? O keyifleri kaçıran o ölümü çok hatırlayın, hatırlatın. Bu konuda bize vaaz etmiyor mu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Birbirimizi uyarmalıyız arkadaşlar. Yani güneşin istediğiniz kadar yok sayın. Ne bileyim yağmuru istediğiniz kadar yok sayın. Günü istediğiniz kadar yok sayın. Ayı, güneşi, ne bileyim yıldızları istediğiniz kadar yok sayın. Ama bunlar var, hakikat arkadaşlar. Dolayısıyla ölümü istediğiniz kadar yok sayın. Var. Ahireti istediğiniz kadar yok sayın. Ama var. Olacak, mahşer olacak, dehşet olacak, mizan olacak, sırat kurulacak. Arkadaşlar, ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Bir takım fırkalar cennete, bir takım fırkalar cehenneme sevk edilecek. Böyle bir gün olacak arkadaşlar. Tedbir almalı değil mi? Birbirimizi uyarmalı değil miyiz? Birbirimize vaaz etmeli değil miyiz? Allah için. Allah için bunu yapmalı değil miyiz? Allah Zülcelal Hazretimiz başta bu anlatan kardeşinize, sonra size, hepimize Rabbimiz, Mevlamız uyanmayı nasip eylesin. Bakın arkadaşlar, bu kadar anlatıyoruz, kendimiz vaazlanamıyoruz. Bu kadar dinliyoruz, kendimiz vaazlanamıyoruz. Başkalarına ne anlatalım biz?
Rabbimiz Mevlamız işte dediğimiz gibi her zaman ben içimden geçiriyorum. Ya Rabbi bu vaazlarımdan kendimin tesirlenmesini nasip eyle başta. İnsan ilk önce kendine dua etmeli. Çünkü ben tesirlenmezsem bu kadar anlatıyorum da ben aynı tas aynı hamam aynı düzen üzere gider isem, aynı günahlar ile meşgul olur isem, aynı mala yani ile meşgul olur isem, ilme dönmezsem, amele dönmezsem, takvaya dönmezsem, zühd sahibi olmazsam, başkaları ne olacak? Başkalarına ne kadar tesir edebiliriz? Onun için arkadaşlar, Rabbimiz, Mevlamız Zülcelal'imiz hepimize, Rabbimize yalvarıyorum, yakarıyorum. Ya Rabbi, biz adam olacak değiliz ama sen bizi adam etmeye kadirsin ya Rabbi. Bizleri adam et ya Rabbi. Bizleri şu dünyanın geçici lezzetlerinden soğut ya Rabbi. Ahiretin sonsuz nimetlerine kavuşmak için bizleri teşvik et ya Rabbi ve şeklendir ya Rabbi. Gayrete getir ya Rabbi. Ve verdiğimiz sözleri tutmayı nasip eyle ya Rabbi. Günahlardan ikrah ettir ya Rabbi. Nefret ettir ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve ya hayren nasir. Şu dünyanın geçici lezzetlerine kandırtma bizleri ya Rabbi. Şu şeytanı aldatma bizleri ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi sen bizleri tut ya Rabbi. Sen bizlerin yardımcısı ol ya Rabbi. Sen la havle ve la kuvvete illa billah. Sen bizleri ibadet etme noktasında muvaffak etmezsen, sen bizleri günahlardan kaçma noktasında bizleri muhafaza etmezsen, hiç bunlara kadir olamayız biz ya Rabbi. Biz bunlara muvaffak olamayız ya Rabbi. Ancak sen bizleri tutarsın ya Rabbi. Ancak sen bizleri muvaffak edersin ya Rabbi. Allah'a çok sığınmak lazım arkadaşlar. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal'imiz yar ve yardımcımız olsun. Dünyamızın ve ahiretimizin mamur olması için hepimize gayretler ihsan eylesin. Ahiretimizin özellikle de çok iyi geçmesi noktasında birbirimizi teşvik edecek, Allah'ın dinine yardım edecek gayretler hepimize ihsan eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.